Ay, ez şima mîyan de ez goşî şima bir biyarî meydan, ez nêben se kerî. Ya şima o vesîneyni, ena xebîsîyê xo bitereknê, lîya, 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 lîya. La to omeyta. La, la, eqil bîya xo sare to omeyta. Wellahî, wellahî, eger ti inka layîq rehmet omê nêbî, hinî tu rê rehmet çin o. Allah! Allah! Tu çira xo ardo îta xo tu kerdo? Tu çira amê? Tu gure ti mi îta ame bi? La wextî ti amê, raştî bê kê amê. Wellahî, wellahî, Homay Teala heq o. Vatişî Homay Teala heq o. Wellahî, Peyxamberî Hezret Muhammed heq o. Vatişî Peyxamberî heq o. Wellahî, daîma nusret dano dînî xo. Aqibet, aye ki Homay ra bitersê yeno. Wellahî, rehetî, selametî ay Homay ra bitersê yeno. Wellahî, ci rê zalimanê aqibet çin o. Wellahî, minafiqanê aqibet çin o. Wellahî, fasiqanê aqibetî, rehetî, selametî dinya axiret çin a. Ma heta enka dî, wellahî ma yin di nêdûm. Ina ay ra kam xeberî peyxamberan kerd, kam xeberî Hezret Muhammed kerd, kam xeberî Hezret Muhammed emel kerd, yi dima şîyo. Ezîz bîyo, serfîraz bîyo. Kam dima nêşîyo, wellahî riswa bîyo. Ma dîyo, ma vînên. Ina ay ra şima ra rica kena. Homê ra biwazên. Wa ina elametêk zaf rind esto. Tikî merdiman qelbî yi de esto. Tikî merdiman kiştî raşt de esto. Tikî merdiman kiştî raşt esto, zey yew ki destî xo bîrê ina bikivişno. Qelbî yi bikivişno, ina rehmetî Homê yo. Qelbê şima kerdo binê emrê xo, rehmetî xo. Ina elamet. Ina yew rehmetêk. Îman o. Oh, oh. Ina, wa şima pêrin de bibo. Wellahî zaf bi dest. Înşallah, înşallah, înşallah. Ina rind, ya Rabbî, mi rê jî esta mi. Amîn. Wa ya Rabbî, mi jî. Amîn. Ya Rabbî, ti mi îta ra mehrûm nêbe. Amîn. Ya Rabbî, îmanê mi qewî bik. Amîn. Ya Rabbî, rehmetî xo mi rê heq bik. Amîn. Cum'e qebûl lîya. Amîn. Ez bala nêbala, lîya, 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 gay mi eceba nîyeno ti lîya. Allah. Şima çi heme ti lîya. Allah. Ma banî hinî xelesnênî, banî Fatiha, banî ti vajinî, ma bawê ti mendî. Allah. Ya Rabbî, ma ti mi rehmet xo ra mehrûm. Amîn. Ya Rabbî, rehmet xo ra mi mehrûm me. Amîn. Ya Rabbî, ew rehmet berz qelbê mi. Amîn. Ez di qelbê xo de vînî, vînî, vînî. Amîn, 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 amîn. Heyro, heyro. Şima xo biwaz, paşa min amîn. Heyro, heyro. Xwedî biwaze, bawê şima ha. Allah, Allah. Rehmetî Homê qelban ser vareno. Qelbena de kivişneno, dejneno. Maliki yewmiddîn. Ey Wahar, hakimî rojî qîyamet. Ma ew felaket ra hifz himayet bik. Amîn. Vanê van îyyâke na'budu. Ya Rab, ma her tu rê îbadet kên. Îyyâke, her tu rê. Na'budu, ma îbadet kên. Bi xeyr bi tu ma çoyî îbadet nêkên. Bi huzur Homê di vano. Îzharê ubudîyetî xwu keno. Xwu şirk ra berî keno. Ya Rabbî, ez her tu rê îbadet keno. We îyyâke nesta'în. Ya Rab, ma her tu ra yardim wazên. Bi xeyrê tu yardimî çoy çin o, heta ma ci ra biwazê. Ma yardim tu ra wazê. Hem dinya hem axretî yardim ma tu ra wazênî, bi xeyrê tu yardimî çoy nêbeno. Inî zî huzurê Homê de vano, îzharî tewekkulî xwu keno. O zano bi xeyrê Homê Teala yardimcî çin o. Bayê vano, اهدنا الصراط المستقيم. Ya Reb, îmanî kamil, emelî salih. Salih, hîdayetî tam ma rê îhsan. صراط الذين أنعمت عليهم. Ya Rabbî, ew îmanî kamil, emelî salih, hîdayetî tam, tu senî bi lutf û merhemetî xwu eshabî Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem îhsan kerdo. Ya Rabbî, lutf û merhemetî xwu ma rê îhsan. Amîn. غير المغضوب عليهم. Ya Rabbî, ma mek ew mîyan millet qewmê ki xezebî tu yin ser heq bî. Ki musteheqî qehr xezebî tu, ya Rabbî, ez ma mîyan ra. Amîn. Exlaq. واصلة منا إلى روضة حضرت مصباح الظلام والبدر التمام شفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا المظلل من حر الهجير بالغمام منبع الصدق والصفاء حضرة سيدنا محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم. ثم إلى روح آله وأصحابه أجواد الطاهرات الزاكيات أمهات المؤمنين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. Qefle? أفضل الخلائق بعد الأنبياء على التحقيق، سيدنا أبي بكر الصديق، سيدنا عمر الفاروق، سيدنا عثمان ذي النورين، سيدنا علي، سعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبو عبيدة، حمزة والعباس والحسن والحسين، خديجة الكبرى وعائشة أم المؤمنين وفاطمة الزهراء وبقية أزواج رسول الله أجمعين. وإلى أرواح جميع صحابة رسول الله من المهاجرين والأنصار، وإلى روح كل ولي وولية في مشارق ومغارب أينما كانوا حيثما حضروا حلت أرواحهم، وإلى أرواح حضرات السادات الطرق العلية النقشبندية والقادرية والكبروية والسهروردية والچشتية قدسنا الله بأسرارهم العلية، وخاصة إلى روح الحاج علي رحمهم الله، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وعمنا وعماتنا وخالنا وخالاتنا وجميع أقرباء تعلقاتنا، ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا به. آمين، آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لله الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Selam Homê, rehmet Homê, bereket Homê şima pêrin ser bo. Şima pêrin xêr selamet amê. Homay Teala xêr şima qebul ku, sewabê şima qebul biku. Eger qusurî ma esto ef bikirin, çira? Ma nêşkenê şima pêrin hal xatirê şima bipersî. Ma rê îmkan nêbeno. Ay ra inka ra ma hal xatirê şima pêr persênê, Homay Teala xêr şima qebul kiro. Şima bi xêr selamet amê, bi xêr selamet şêrin. Êro rojî cum'î yo. Ya rojê ki zaf sewabî temamê rojan ra zêdetêr o. Û elel xusus inî aşm aşmî hecî xêrî zaf. Ma amê pêser, Homay Teala xêrî ma zaf bikiro, sewabê cum'ê tam ma rê îhsan bikiro. Inka ma şima rê behsî Îbadurrehman kenî. Yanî Îbadurrehman kam o? Merdim bi çend ewsafan beno Îbadurrehman? Ina ewsaf Homay Teala di Quran-ı Kerim de beyan kerdo. Ina ewsaf di kam de bibo, xwu de biyaro ca.